Punapi? Punapi raris? Gendong. Wéh! Nah, udah, ini dua nih, sudah tanggal lima. Niki sampun keginang kegendong. Aduh, jak stres, jangan ini. Maksudnya gandong, gandong. Oh, gandong. Oh, gandong itu. Gandong. Ampurayang titiang. Kéngkén to? Bangkiang tiangé nguit-nguit. Bangkiang tiangé sakit. Dan presidan tiang anu. Niki sampun nyaman titiang. Awaké gedé, payuné pasti gedé. Yang cocok sampun daging ngamuk. Pabian. Saja menyentuhan, eh. Payun ci gedé. Awak ci masih gedé. Aduh. Iya, gandong titiangé. Udah diri. Tekan ditu. Tekan ditu. Tekan ditu. Tekan ditu. Iya, iya, carane. Tuh, ini buat lo tingkat pendidikan. Soalnya jadi jangan malu-malu. Tapi. Jadi yang lima sih, eh. Ya, nang lima, lima, eh. Nah, banyak apa dia ke menek kamu? Dia tuh, ya, kita kan, ya, ya. Oh, lantas menek, majalan, lantas saya gini cara majalan. Oh, ada lagi, jalan. Nah, yang apa dari ini? Bapak ini? Suap, oh, aduh. Ya kan sampun kan iki. Maksud sih kéngkén nih. Gandong yang oleh ditu. Oleh ditu. Kat dini. Kat dini. Nanti tuh sampun riki. Wéh! Ih! Ini siapa ulah sih sama sana? Ih! Jangan, jangan, jangan ribut kan masalah kita ini, ayo. Ih! Ih, apa? Ih! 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 Ih, apa? Ih! Ih! Nasné pegat. Pegat nasné. Ih! Pegat. Nasné pegat. Iya, nasné pegat. Oh, iya, nasné pegat. Iya, nasné, nasné pegat. Hei! Kita udah dah dua. Udah murah pertanyaan kita demi. Tegene, Bang. Malah parah kena lengah. Weh, Hah? Kenapa? Ci belengah, mesti jelek deh. Oke? Nah, udah gede, Ci. Ci masih gitu. Kenapa? Belengah, mesti belok, weh. Oke, ayo. Yang lengah, tapi cantik. Aduh, tangan, tangan, tangan. Cantik, bener. Cantik, mun potongané cara jerimpet, cantik. Jerimpet, sing kepok awak, ya. Ini body seksi sekali kepok, kan? Kepok itu ané mesti buah, tuh. Buah ané enak-enak, tuh. Enak-enak. Jangan lagi. Oh, lulus. Maksud sih kayak gitu. Don, Gusti Ayu cantik sekali. Bunga mawané tedeng kembang. Bunga mawa? Nggih. Tapi begitu. Mimi. Tangané dulu lah. Ini maksudnya? Iya. Ih. Mas, Mas, ada lihat, Mas, kalau saya ada. Wah, wénten malih. Apa tuh? Gusti Ayu sekadi. Sekadi? Bulan. Bulan. Ih, ada buntang tuh. Ada buntang. Ada buntang, ada cantik. Ada yang demen ya, keto nak orang parah, parah aja lu. Adi Ayu, jaganya sekadi bulan. Kenyang, manis. Entah. Pipi, enak. Entah. Duh, duh, duh. Asik, madoni talang. Oke. Carik ke lingan. Tegal kacang kan. WC lebih dari 17 titik. 17 titik. Itu mau dimaksud, itu WC. Oh, Fabian. Ya. Ai, ci malu ya, dua. Ampun, kebluk-kebluk ke dia, jangan cara mangkok gitu. Ayo, tuh, kalau ada dia. Saja bener-bener munyin ci dadua. Apa yang sing kekurangan? Carik, lingan. Nggih. Tanah, lingan. Nggih, sudah betul. WC 17. Gimana aja kurangnya? Dados matiosan, katuhunan Palungguh Gusti. Kayang kecami, yang sing ngelah purana. Dan madué rabi. Ya, Ji. Punapi? Kéngkén kadang kenal, eh. Makelo sama janji kamu kali yang purana. Kadang janji, kadang bukan janji, kan? Mas, ya, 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 punapi? Ah. Ya, ya. Ah. Ci, memang tuh, cara barang budak jeneng dia. Hei! Aji. Aji, mriki dumun. Aji. Punapi? Sampun polih gatra, nggih, Dua Agung Putra. Bilang takon Dua Agung Putra. Anu terang kurenan. Kéné nih. Dugas bapa ayah tangkil ka puri. Di bencingah di ngawak waduh. Oh, sinapi nika, Ji? Né Paman Anom suba kacunduk. Ajak Agung Putra. Ini bawangnya mau ya, Mas Ipa. Mau napi mungkin lagi. Tapi ini kok. Ida Dua Agung Putra budal kairing ban anak istri. Anak istri? Ané lakar, ané permaisuri oleh Ida. Ané lakar nyandikin Ida linggih singasana. Napas buatan, napas buatan. Pokoknya aja sih, Ida. Ya, kalau ada, kalau dia aku masih di dalam bebek. Adéng-adéng cening makeneh. Muné di Karang Kepatih liu misan minon ceningé ané antes nyawang cening. Kuala kena ban cening ora, ané céh. Dong mara besik, telu, lima, 11. Ngidang aji nyakang. Ji, biar 11 aja, Ji. Mewah barang dia. Pokoknya gini, gini. Saja Aji wikan. Nyén nak teka ngelah Aji, telu nak guna-guna, idang men Aji ngisinin. Dia, panak Aji, dan ubah mémé, jep daya buatang Aji kéné. Bisa ngantar Aji, fotonya ya. Makan, makan, makan. Wah! Hei! Wéh, nunjel lontar. Hei! Buka kilé nang jengah kaji. Buka gagas kéné kaji. Nah, né jani satmaka cening ané mungkah ngaji lawang. Dilasya korin swarga ané mungkah. Diacur korin kawah mungkah cening ané ngranang cening ngajak aji maclempung di kawah. Adi, cutet pinunas titiang kota niki, mangda prasida mrabian sareng Ida Bapak. Kilénan kayun aji. Buka gasgas kening aji. Lima, 15. Aku cendol. Jani kéné. Kénkén ja penadé né. Cara mabalik TV, eh. Oh, cara mabalik TV. Cek mabalik, eh, butuh kan. Cek padangé. Ada malah mabalik.